Tu auto está muy... Mi auto está muy destrozado. Yo me sé un truco, esto es para toda la gente. Por favor, denle like. Es un truco para hacer que si tu vehículo está muy chueco o destruido, lo que tienen que hacer es apretar Start, irse a PlayStation Store y apretar X. Muy bien. Y cuando entren, si no está disponible, no importa, igual, aprietan X. Y si está disponible, igual se salen de PlayStation Store. Como ven, a mí no hay nada disponible. Entonces me voy y ahí se me va a arreglar el auto. Voy a hacer un corte porque tarda mucho. Como ven, yo estoy acá. Y bueno, mi auto no está. Ah, ahí está. Como ven, está como nuevo. Como nuevo. Y miren, como nuevo. O no, que antes tenía una puerta menos. Ahora está Ok, bueno. Por favor, olviden eso. Bueno, como ven, está impecable. ¿Ok? Así que, bueno, aquí dejamos el video. Espero que les haya gustado y nos vemos a la próxima. Adiós.